Һаумыһығыҙ, мин Урал Хөснөллин. Мин Азат Хөснөллин. Беҙ һеҙҙе беҙҙең атайыбыҙ Рәмил Хөснөллин ойошторған Күгәрсен районының Юлдыбай ауылында урынлашҡан оҫтахана эше менән таныштырабыҙ. Беҙҙең ғаилә башҡорт халыҡ музыка ҡоралдары эшләй. Оҫтаханала тыуған ҡурайҙар һәм думбыралар бар республикала киң танылыу яуланы. Беҙҙең ғаилә кәсебе 90-сы йылдарҙа башлана. Атайыбыҙ үҙ эшен башлап ебәреү маҡсаты менән оҫтахана аса, ағастан семәрле өҫтәлдәр, ултырғыстар, карауаттар эшләй башлай, беҙҙе лә һөнәргә өйрәтә. Ағас эше менән мауыҡһа ла, сәнғәткә лә битараф булмай, музыка ярата, баянда уйнай. Ауыл һәм район концерттары уның ҡатнашлығында үтә. Әлбиттә, концерт ваҡыттарында музыка ҡоралдары, уларҙың сифаты тураһында һорауҙар тыуа. Шуларҙың береһе яҡшы сифатлы ҡурайҙар етешмәүе. Шул осраҡтан 2000-нсе йылдарҙа атайыбыҙ ҡурай эшләү менән шөғөлләнә башлай. Ул Башҡортостандың билдәле ҡурайсылары менән танышып кәңәшләшә, уларҙың тәҡдимдәре буйынса ҡурайҙың тауышын, сифатын яҡшырта. 2004 йылда ул ҡурайҙы яңы ысул менән эшләүгә патент ала. Һәм, әлбиттә, беҙҙе лә яңы һөнәргә өйрәтә. 2010 йылдан әле һеҙ күргән яңы оҫтаханала эшләй башланыҡ. Ҡурай менән бер рәттән Азат ҡустым думбыра эшләй башлай. Думбыра тураһында әйткәндә, ҡәҙимгесә уйнарға өйрәнә башлаған музыканттарға йәки ҙур сәхнәгә әле сыҡмаған уҡыусыларға бик ҡиммәтле инструмент кәрәкмәй. Минең маҡсат мәктәп уҡыусыларына, студентларға ҡиммәтле булмаған һәм шул уҡ ваҡытта сифатлы инструмент эшләү. Беҙҙең эштә шулай уҡ минең ҡустыларым, Азатҡа инде ағалары Юлай һәм Раян, шулай уҡ беҙҙең туғаныбыҙ Рөстәм ярҙам итә. Ә минең иң ҙур терәгем минең ғаиләм, хәләл ефетем Гөлгөнә һәм беҙҙең балаларыбыҙ, ҡыҙыбыҙ Дилә һәм улыбыҙ Ирхан. Гөлгөнә мәҙәниәт өлкәһендә, ауыл китапханаһында эшләй. Диләгә 10 йәш, мәктәптә уҡый, һүрәттәр төшөрөргә ярата. Ирханға 4 йәш. Ул ир заты булараҡ оҫтаханаға килгәндә станоктар менән ҡыҙыҡһына, беҙгә ярҙам итә, ҡурай эшләү серҙәрен үҙләштерә. Бына ошондай беҙҙең ғаилә һөнәре. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт, һеҙгә иң яҡшы теләктәр теләйбеҙ.